dey illegal if you carry your motor put for road when you no get enough insurance. Everybody wey get motor must to get third party insurance. If you get accident for road, third party insurance na wetin go cover person wey you jam. This message na from the National Insurance Commission, NAICOM, for better insurance industry for we Nigeria. All right, so my people, I dey throw away plenty salutation this morning. Una sabi say every Wednesday morning, once agogo don knack attention, on top 9:45, time don reach for the program Wetin Insurance Dey Do Sef. The correct program wey dey give you correct informate how you fit use insurance take arrange every of your paro wey dey reach your Wednesday morning on top Naija FM 102.7, the original Naija station. Courtesy, as Okpoyibo people go talk am, of the National Insurance Commission, NAICOM. Na dem tanda gidigbaciously for our back dey bring this program to una every Wednesday morning. My name na Faith, aka Madam Insurance, aka Oluwafeto, looking hot since 1805. You see your hotness, leave it. Una sabi say anytime wey we don show inside studio, na to bring confirm people wey dem sabi talk insurance matter, like say dem dey eat isiewu, dem dey eat nkwobi. This morning, our able le prophet Obinna Chileke is in the house, is in the building. Our people, na good morning o. Thank God say she don know how to pronounce my name. Yes, I don go. I'm happy. I don go school for the name. Dem don establish one nice school for those wey dey no sabi pronounce people surname. Make dem dey register. I don go register, so I don pronounce the name now. I don learn, I don sabi am. All right, about 2 weeks ago, abi when sef, we suppose torchlight this topic, and the guy sef, he still dey on top my mara say he wan hear wetin people wan talk because he want to go to war. So today, we go still torchlight flood insurance o, as e take concern even motor insurance, every na we go put mouth, because that flood issue now is not a hear something, especially for this Lagos. Anytime rain fall, the road will turn to River Onya. Even some people compound, it will turn to River Jalopo. They go begin swim. Their property will be swimming. They too will need canoe to go outside and to come inside. So every na we go torchlight. All right, so my people, na still dey here dey on top the program Wetin Insurance Dey Do Sef. The correct program wey dey give you correct informate how you fit use insurance take arrange every of your paro wey dey reach your Wednesday morning on top Naija FM 102.7, the original Naija station, courtesy, as Okpoyibo people go talk am, of the National Insurance Commission, NAICOM. Na dem dey bring this program to una every Wednesday morning. This morning, for those wey don start with us from the beginning of the show, I say we wan torchlight o flood insurance o, even as e take join drag motor insurance join inside, and le prof Obinna, e dey inside studio. Okay, le prof, I know say some time ago we don still talk small about this flood insurance, and I remember that time say you talk say nobody fit just go any insurance company for Nigeria say, "Abeg, I wan buy flood insurance." Say we normally Una no dey sell am as we dey sell am with fire insurance. As stand alone policy, abi dey join with so. But why, if me I know say my house or my area, I no get problem of fire, na problem of flood, water, of water na I get. Why I no fit just say, "Okay, na wetin I want be this, make una sell for me"? You see, for insurance, e get wetin we dey say, e no good make the person wey wan buy insurance make him select against insurance company. The same way when insurance companies no dey select against the person wey wan buy. So wetin I mean be say, normally when we wan give you cover, we normally give you a package cover. For flood o, storm, earthquake, all of them, we normally call them special perils. For some countries, you fit buy special perils only, but for here in Nigeria, we dey sell am fire and special perils. So wetin e mean say, if you buy fire and special perils, apart from the losses when the person go suffer from fire, the policy go cover if im get storm, if im get flood, if im get earthquake, subsidence, or even if aeroplane go crash land on top of im property, all of them dey together as one policy. As one policy. Okay, so me, I no know why una say this way, because you know say now, recently for news, people wey dey Lekki side, dem don cry give Lagos State government say, ah, ẹ dákun, help us, help our condition. This flood ó ti pọ̀ jù. Please help us find solution, tackle this flood for us. So una, most people, the part wey I dey go be say, for Lagos State now, especially those wey dey Lekki, as dem don dey cry out, fire no be really their problem. Their problem. So why una never still do am so that if me, I wan buy something, you dey laugh. Na wetin I wan buy na him you go say. Now I go get interest. Yes, e dey possible to do am. But you know, the other time, each time when I come here, I dey talk one thing. I dey say we no dey cover certainty, na uncertainty. Because if you look that Lekki own, somebody go build house inside river. Why say make you come cover am? Because the Lekki incident na annual thing. Wetin e mean be say every year you go get that problem. Even this one wey dem dey say make government, I no know wetin government go do, because if you check the terrain, you go see say the land no dey too far from water. So for insurance, if we are to assess it also, you know, insurance dey charge very small amount, believing say the thing e go dey difficult to hard, I mean, to happen. But if you look for this flood problem for Lekki, e no dey difficult, e become certainty. And normally, the thing wey dem dey teach us for insurance be say we give insurance protection against losses caused by uncertainty. Okay, Le Prof, this thing, this law, abi this insurance wey dem teach una so, because e get some other places wey this uncertainty English wey you speak. For example, Australia, every year, fire go must happen. Yes. Those farmers, e go burn their farm, pursue all the animals, dem go dey run helter skelter. That one na Australia own wey I know well well. Yes, even some part of US, even some part of US, every year, dem dey get that fire issue wey e go pursue dem. California side, e go pursue, fire go pursue dem from their house. But the insurance company, dem still dey sell insurance give those people. See, so wetin be the problem? No, wait, let me talk my own. Wetin be the problem for here wey una go say it's uncertainty o, we no do it? Those people sef, every year the problem dey happen, but insurance there still dey sell give them. If you wan buy, sell, this is the amount you will pay. Why una no dey do like that for una? Na the same thing we dey do. See, if you go that side also, you go see e get wetin we dey call exclusions. If you reach for those place, any side when you see the risk dey so much, two things insurance companies dey do, not only in Nigeria. One, if they go give you cover, they go charge very high premium. Or two, they go say they no go give you cover. Because if you look at the amount, supposing, let's take Lekki now, somebody get property, the value of the property, let's say na 5 million. You come say, oya, pay 50,000. Today, e pay 50. Within 6 months, e collect. Next year, the same thing. Where you go get the money? The challenge be say, those people wey dey live for this Ikoyi side or other places wey no get that problem, they go begin pay very high premium in order to support those ones wey dey for Lekki. Why? Why? Wait, why na those wey dey Ikoyi go dey pay high premium? Okay. Okay, I don tell you say the person wey dey Lekki, e pay 50,000. After 1 year, collect 5 million claim. The same thing e pay. Where will the insurance company get the money? Okay. The insurance company go get the money from the people outside. And e get disadvantage. The disadvantage be say, if I dey live for Ikoyi, I now notice say my premium dey high. Because na where I wan come in now. Okay. If the way me I take understand insurance, if una do una business, you no suppose charge person wey dey live for Lekki, e say e wan insure im property worth 5 million, and person wey dey live for Magodo where I dey, the same. Okay, you go say who dey live for Lekki o, your value of your property na 5 million. Yes. The premium wey I go charge you for 1 year, 50,000. Now you go come still tell me say me wey I dey live for Magodo. No, no. Yeah, na wetin you dey talk na. Wetin I dey, no, see, we dey use the word, e get wetin we dey call flat premium. Then we come load. Before you load or add more for the person for Lekki, you don calculate the flat premium. There is no way you go do am, because insurance na pool. You bring bad, you bring good, you put all of them. There is no way you fit pay the person wey dey for Lekki under flood without robbing the person wey dey for Maryland or the person wey dey for Magodo. Le Prof, because of the law of large numbers. So two things. Okay. The best thing is if somebody from Lekki come from flood, you know that it's annual ritual. It must to happen. It must happen. And the person, we say 5 million. If I ask the person go and bring 2 million, he go gree? He go say for himself, it's not reasonable to buy insurance. And if I said, okay, I don calculate the normal premium, now say, okay, make I double am, where will the insurance company get the money to pay? So even those places when you dey talk, some risk, not only in Nigeria, when the risk don become normal, e no be risk again, na certainty. Annual ritual. But so those other places, there's insurance still dey sell give them. Dem still dey get cover. You won't know now whether those people living within that zone, whether they are giving cover. It's like now somebody coming now saying, I know somebody there now. So which side? Before I dey talk, for California, dem still dey get flood. Is it for the side when the thing dey happen? Yes. Or the people when they, it's like somebody coming now, you say flood for Lagos, they no dey sell. Nobody can tell you that. But we are now saying a particular spot, e no longer dey certain. Now I dey tell you, even the spot wey every year dey happen, so dem still dey give them. Which one I go come radio come lie? Dem still dey get cover. They are still getting insurance cover from insurance company. So if you talk about price, it's different. Okay. Their own price wey dem dey pay, of course, e dey higher. No, definitely it's higher. But what we are saying, but even with that being higher, the other person wey no experience am go contribute. There's no way you can do it. And when they start contributing, the premium will start going up, and many of them will say, "We no go buy," and it will affect the pool. Okay, so because say this una business, insurance business for Nigeria now, because it's not only in Nigeria. The way una take dey do am so. Okay, so this person dey get, some particular people dey get this problem. Una go say, okay, because of this one now, we no fit sell flood insurance give una o, because e go happen. So why e no go? This one wey dey happen every day. To your tent, O Israel, you people should go and sort yourself out. We are not saying go and sort yourself. You see, one thing with the environment is like any other business. If you say flooding, Lekki own don pass, I don't know how to describe it. It's something that must happen. And insurance anywhere in the world no dey give cover to something that must happen. It's a basic law in insurance. Once it becomes a certainty, as we are saying this thing now, come next year, you go see people wey dey use boat, I mean, they move about for Lekki. So it's no longer uncertainty. Okay, so because of that, una no fit give them cover. Okay. We will give them cover for other this thing. They can get cover for fire. They can get most times. Na like I told you. Dey talk so. Okay, so my problem no be fire. You say make I come buy fire cover. That's why I said you buy fire and special peril. If you are buying fire and special peril, it then means that from this other side, you take care of the other side. Not that you just select because every time you get water problem, you say, "Make I sell flood insurance." Oga Obinna, na the same thing you dey talk. If this year now I come meet you people, I dey live for Lekki, I wan buy fire and special peril. Yes. Una give me. Flood happen to my house. But we know that the section, because when you are doing underwriting, the section wey dey For flooding, we increase, we load, let me use the language, we load the premium. Okay. So that you pay higher than Una load am anyhow una wan load am with conductor, e no concern me. Una load am this year, I sha buy. Una load, I pay. Rain fall, flood happen, the portion wey una load, I collect claim this year. Yes, abi? Yeah. Next year I come again, I want to buy fire and special We will give you, but when you become richer, the company will say no. We can give you fire, but we cannot not give you. Flood. So na the same thing we dey talk. Wetin I wan buy, una say una no sell. Una go Where you dey get the money every day? You dey come collect, collect. You see, that thing is a really problem. Is when we make some of these things. Normally, if you look at the area, if you look at the area, normally, even the once in a while, UK, you see maybe 5 years there is flood. Normally, you give insurance, it become uncertainty some 7 years. But this one wey be annual ritual every year. Obinna, we don give example of where their own problem. It's not even annual. For 2 years now, forest fire never happen for US since 2020. Who tell you? Where? Who tell you? Wetin be this one? That's wey Australia. No be even Australia, no, for America na. What's the name of this one? E dey happen Texas the other time. E one dey this year, 2022, early now wey weather hot so. Yeah. There is a fire incident. Go, if I finish here, I go check, I go send am to you. Okay. So those people, every year, Australia fire every year, e dey happen. But they are still doing insurance, they are still doing so. All this one wey you dey talk, I no know as una want, because if na part of the reason wey some people go say dem no even need insurance, dem no need anyone, because people go see insurance say e suppose solve problem wey I get. That's it. But a situation wey, see the situation wey I dey, see problem wey I get, una say abeg o, after 1 year or after 2 years, you go say abeg, this your problem don too much. The problem don too much. See, it's like this thing, like the time you started, you mentioned motor. Normally, if you buy your motor, a motor insurance get extension for flood. That one fit is accidental, but no be something you live inside water. Go and check how those houses are. The houses are inside, they are submerged. It's going to happen again even this year. So how many times will the insurance company pay? Where will the insurance company get the money to pay? Okay, this one wey you dey talk, you know say last year, if you remember, rainy season, na so flood. People wey park their cars for marina, for car park, yes, before dem close, as that rain fall, flood cover their motor. Yes, that one is uncertainty. But e no happen this year. This year, which we no happen, e no dey Lagos. No, the See this one wey rain scatter e brain box. No, how many, that of last year was higher. It becomes uncertainty. But when you get normal thing, you live for Lekki every day. Rain dey every No, the prof, you don talk una own. I say Lekki, their problem, make dem solve am by theirself. Now for this same flood issue, and as e take concern motor, na we don dey now. Na that chapter we dey for this show. Now, last year, people park their vehicle, dem go work, rain begin pour, pour, pour. Before dem come out, e don turn to River Onya. E dey float. This year too, e don happen. E don spoil people brain, including that one. E don spoil. So you no fit say something na okay. So somebody wey the thing happen to last year now. You know, see, motor own is different. If na the same person, is different because a vehicle is mobile. But when you have a permanent structure in water, Lekki is a, you get permanent house inside water, call it the real name. It becomes certainty. Him, now if to say e no move towards that area, e no go happen. Uncertainty. Wetin we dey insure, we use the word fortuitous, elements of uncertainty, not certainty. So they are two different things. If you just dey join us, the program na Wetin Insurance Dey Do Sef. The correct program wey dey give you correct informate how you fit use insurance take arrange every of your paro wey dey reach on Wednesday morning on top Naija FM 102.7, the original Naija station, courtesy of the National Insurance Commission, NAICOM. This morning we dey inside studio, we dey torchlight this flood insurance wahala as e take concern even motor insurance and at the level wey we don enter now. Okay, Le Prof, you know say you don talk all this flood issue now. Now, the reason sef wey we dey wan talk about this flood na say somebody wey im motor, im motor, for where water enter spoil the motor, and im say im own insurance wey im buy na comprehensive. Yeah. So as this situation come happen now, e come go say, okay, well, that it have happened. Then your people begin say e did not do no extension. Extension. See, normally, you see the problem we normally have. Most times we normally say if you wan buy insurance, buy through a broker. If you pick comprehensive policy, check from beginning to an end, you won't see cover for flood. But there are certain things wey we dey call optional extensions. Optional means say, please make you add this to me. It's like when we had the EndSARS wahala, you discover that many motor run into the same problem because they no ask for, we call it strike, riot, and civil commotion clause. So if you have comprehensive, because na only comprehensive cover na im you fit buy these extensions, you now say add flood, how much? You know, maybe kwata kwata 1,000 or two. So the premium wey you suppose pay. To pay. Yes, okay. You have it there. Once there is damage by flood, it will pay. So if the person no get that extension, there's nothing anybody can do. Because if you pick the contract wey be the policy, you won't see flood anywhere inside. Okay, so wetin you dey try talk now be say even as they use the English say na comprehensive motor insurance, yes. If you buy am, because you know say the average person go dey think say if I buy comprehensive, everything, e cover everything. But why flood una no include am? E no dey among, you see, when we say comprehensive, wetin we dey say, we say e give you the widest cover you fit get in motor insurance, and e come list those things wey e cover. Normally, if you leave your laptop, if you pay the right premium inside, they steal am, or you go to where you wash your clothes, dry cleaner, dry cleaner, you leave, you pay. But the issue of flood and all those things, e no dey there. So na you go now say, please add that to my cover. Okay. But most times when people go on their own, they don't see some of these things. The person go just enter insurance, he say, I want comprehensive. The insurance company, they will sell the cover, and e fit no read am. And maybe na somebody wey dey live within or dey work within those areas wey dey prone to flood. E fit say because the name na comprehensive, e covers everything. E no cover everything. But another issue, because na wetin dey vex this guy now, wey say the time wey he buy the comprehensive, as he know, he hear comprehensive, he own thinking say the thing cover everything wey about him car, say him cover. So now as the thing come happen, the insurance company come say dem no go pay am shishi, because it's not covered. The cost of loss is not covered. Say because na flood na im cause the damage, say dem no fit pay am. But the question wey I wan ask you na, a situation wey somebody now, at least as we don dey talk am now, yeah, that's the essence of this program. Some people don dey hear now say, okay, next time you wan do comprehensive motor insurance, even if you go by yourself, tell Ask them to add riot, civil and civil commotion. Okay. You no know where riot fit. Tell them to add flood. Okay. So because flooding can happen. So by the time you add some of these things, if there is loss, na for you to go to an insurance company, they go pay, because the policy wey you get cover all those things. Okay, that I remember this, that EndSARS one wey you talk. Na still problem wey a lot of people get, because even those wey get comprehensive motor insurance, dem say e no dey inside. But why e be say, Le Prof, no vex o, why e be say if somebody wan buy insurance, no be everybody, most insurance company now, dem don put their policy abi their product, dem don put am online. Yeah. So for some people, especially those wey dey like technology, dem no wan do any wahala, dem go do their motor transaction online. Online, pay online with their ATM card. But as an industry, this insurance, some of these things, why una dem no dey make? I know say una now, you go begin say I dey attack una. Why dem no dey explain so at least some of these things, so that no be when something don happen, me I get mind say, okay, this thing wey I get o, wey I buy this insurance, e cover this thing, cover this. Now I don come get problem, na that time you go come tell me say your problem, we cannot solve it because e no follow for wetin you buy from us. E no really, you know, all of us na human being, no really do well, e no dey well. Wetin happen be say when people dey go court, many of them go know law, some even read law, they look for lawyer. Insurance na specialized profession. Forget the way when some people dey see am. Normally, if you wan buy insurance, go through a broker who is an expert, and e won't even cost you anything. The broker go dey there, pieces am. Even this thing, most of the people like this EndSARS wahala, most of the people wey buy insurance through brokers no get that problem. That time. Yes, but when you come, you say, I wan buy insurance, I wan buy comprehensive, at times na marketers you meet. Dem go come do marketing tell you. At times na agent you meet. Some of them sef don't even get wide, they are just to sell the product. But if you go through an expert, even when you get problem, the law even give you permission to drag am, say make him pay for the mistake. Shey the broker, if you go through insurance broker? Yes. Okay. That's where the law require that a broker in dey supposed to get wetin we dey call professional indemnity insurance, so that where he give you wrong advice or even place your risk for company when dey sick or when dey die, something happen, you can hold him. You hold the broker by him neck. But where you go on your own, no be insurance, no be this motor we dey buy every day. You buy and you become the person complaining. And you see, the policy wey you get, na him be the contract. And anywhere you go, even to court, na the policy. Like the person now, flood don spoil the brain box, e don scatter. E go court, court say bring the policy, and they read from beginning to end. No place dey say e give you cover for flood. The only thing you go get na sorry sorry from people. But where you go through experts, it makes it easier for you. Alright o, my people, I still dey throway plenty salutation. If you just dey join us, the program na Wetin Insurance Dey Do Sef, the correct program wey dey give you correct informate how you fit use insurance take arrange every every of your paro wey dey reach your Wednesday morning on top Naija FM 102.7, the original Naija station, courtesy of the National Insurance Commission, NAICOM. This morning we dey torchlight flood insurance, and Oga Obinna, e don torchlight many many things, even as e concern motor insurance, e don still torchlight am. Okay, Le Prof, before we begin carry our kaya comot from studio, you know say the motor insurance wey gbogbo aye for this Nigeria na third party. So this third party na, you dey laugh, that is what we know. Yes. Many people, na wetin dem even dey trust, the only insurance wey dem get for this earth na third party motor insurance. So why e be say even as of till now, the third party na just still limit this flood o, all this other thing sef, e no follow join for that one? You don call the name. When you say third party, you are saying I dey buy insurance for the benefit of other people. So when you wan protect your own property, then you fit start saying comprehensive. The other one wey be third party fire and theft, that one, apart from covering third party risk, e now cover the motor if loss. That's my own motor. Your own motor, okay, the insured motor, okay, against loss as a result of fire or theft. Okay, but na where I dey, na that part sef I dey go. Why shey that fire and theft wey I fit extend third party to cover my own risk of fire or theft, I no fit add flood or that riot and Let me tell you, even that one sef, most insurance companies here no dey sell am. Na very few companies dey sell am, because if you come to our market here, it's either na third party or comprehensive. Some companies no go fit give you. Dem no give you in between. In between. But e no good. So you look for where you can get in between. So, but the best thing normally is that if you get car and you love the car, come insure am comprehensive. Yes, na some people love their car. You go get car, you no go love the car. If you buy third party, e mean say you no love the car. So, but if you love the car, your car, the best advice be say make you buy comprehensive policy. And if you buy comprehensive, please extend riot, damage as a result of riot, damage as a result of flooding, especially people here in Lagos. Because if you dey for other places wey you no get business with flooding, na to throw away money, because nobody go give you cover for flooding free. You go pay. You go pay. So look at your environment. The environment determines the kind of cover or extension that you ask for. Okay. Okay, so Le Prof, finally, this other one wey you say this, the in between own. Una know say Nigeria na e hard, country hard. So why some people no fit really just afford that comprehensive, eh? And okay, that una dey know say our insurance good. I no just wan, I no wan just do third party or theft. I wan still protect my own property. Una no still give the opportunity. I say some companies. I didn't say we. I didn't say all. I said in the market, some companies go sell am to you. Some companies say they no dey do. But the question wey I ask you of that one, say that one say wey you fit extend that, you no know say you fit put the flood. You no fit put, if you want flood, you go for comprehensive. Okay, so that in between no fit add flood. Yes. Another thing with the third party fire and theft, theft risk here is high. Theft is high. You see, some of these things, when we are saying underwriting, is based on experience. Na im dey make the market dey take certain decision. Formerly, everybody dey give that. But when you now see the level wey dem dey thief cars dey high, so the in-between thing, na let una come reconsider am. So you now say, okay, buy comprehensive where you pay at least 100% of the premium instead of paying either 50 or 60 of the premium and get a wider cover. All right, now then we go back break on top the program this morning. By the special grace of God, next week we go show inside studio again, come torchlight another topic on top the program, wetin insurance dey do sef. The phone lines, I no know wetin worry am this morning wey we no fit collect calls. By the special grace of God though, next week we go show inside studio again. Le Prof, I throway salute say Una thank you. You show inside studio. I know say when you come here, I dey always attack you because you people, you need to work on all those things. If we have problem, insurance people should help us to solve it. Don't come and be telling us this your problem. We know you have this problem every time. Please go and find solution elsewhere. We need you people to look, think. Yes, in your think tank. We are thinking. So that this flood the best thing, make they do Lekki. Make government go rechannel the water to another side. Okay, after government don do that one, now come dey answer us. Yes, it's all right. Una no forget our social media handle na Almond Finance, my own personal IG handle na insurance_madam. Until next week, my people, make una get better, better day. Una bye bye. E dey illegal if you carry your motor put for road when you no get enough insurance. Everybody wey get motor must to get third party insurance. If you get accident for road, third party insurance na wetin go cover person wey you jam. This message na from the National Insurance Commission, NAICOM, for better insurance industry for we Nigeria.